Vchvngrì chv́ngbe kaq svng pv̀mrà wvnge. Dèní gø gvray mòngkà chíng kèní nònggùn zí mvyǿnge. Esaya kàru 55 tut 10 ciq kèní 11 ciq. Kadø íe wani muqlàng kèní shø̀zaq nø tvwv̀n wa daq we tì nø rvgaq svng màdvshaqshaq màtv́ngvm. Rvgaq kèní dvyø̀ sørlong nø vzāshì long weí mvzí dvyø̀ wun gǿ dvpvt nø mvzí dvyø̀ zidòng vm gǿ dvpvt nø zidòng dvgǿò padø ngà nònggøp kèní bung we ngà kà gø wedø íe. Ngà shvrúng lòng wámà dvdv́ngshaq ngàí dvzv́rò we bv̀nlì mvtú wámà dvgømshaq ngà yv́ng svng vhúng màtv́ng rà. Rvnø shvgùn bv̀nyú 1 tut 3 ciq. Wegǿ nø tìwàng shvnvngø vkvtshaq shǿng dø í nø ang cvp gø mvdv́r ang rvtø̀ vhøm ra ke ang shí gø shí long we shǿngtø̀ng nvng vbónge. A ngí wàò dv́ngte taq gø yulkéòe. Shvgùn bv̀nyú 1 tut nø Dawií vrū yà ngà we shvgùn zaywà íe. Dawi bv̀n taq nø mòngkà wa we nø Moshe vrū yà ngà we pungwà buk wa v̄le. We pungwà buk wa vl dvgvp bá nø gvzán nøt dømløm vyv́ng yaqdø̀ng rø nø nònggùn lushì yà ngì. Rvtnø Dawi lvpat taq we pungwà buk wa vl dvgvp bá nø gvray nvng gvzá rvtø̀ døp wa vzø̀m nø pvlàcè lap taq vháng vlún we vl yà ngì. Ikvt nø dèní nøngmaq bv̀n taq nø mòngkà wa we nø 66 buk shvngbe nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní tiqci lv̀ngdø̀m høq kadø bø̀nlv́m tvrà rì tøpnì tøprang vrūshaq we mòngkà nøngmaq gǿrv̀m taq vdáìe. Rvtnø nv̀mchv̀ng rìe. Yadø we mòngkà vdáì lòng nø nøngmaq dvpvt gvzá pvlàcè lap vhánglv́m rvt vkokv́ng gvbà íe wa lòng kaq laq dø mì. Í we mòngkà wa we nø mvdv̀m rv̄mcè wa dø kwàm wa røò lòng í nø pá vjú mv̀l kangtè nøngmaq kaq vjú mvzí wa lòng shøn mvyǿnge. Welòng nvng cing dø kà shvbóng tiq lòng 1 Koqkv́m kàru 18 tut 41 kèní 46 høq vpá we mvshǿl. Welòng nø Eliya lvpat taq íe. Vshø̀m nǿng jv́n shø̀ mvzaq we Israel mung shø̀ zaqlv́m rvt ang júrøtshì yà ngì. O Karmel rvzì shvgùng yv́ng ngang nø weyv́ng kèní júrøt nòe. Shvngøt baq wa baq wa. O rvgaq tongtong kèní rvmøt nø vsvng wur hàm dø o svmaqcè wa dø vngám lú ngì. Wedv́ngte taq vrv̄m wa nø o Eliya kv́mnøt. Iwe wedv́ngte vshø̀m nǿng jv́n shø̀ mvzaq we rvgaq vsvng wurhim dv́ngte wa í we rvmøt pùcèí shø̀ zaq lòng í nø kadø gø rvgaq nø mvshaq. Wedø mvshaq kvt nø kàngkàng gáng we rvgaq taq kadø gø shøng mvzí dì kvt màshvla. Rvgaq køp shaq kvt wa shøng mvzí dì kvt shvlae nv̀mchv̀ng rìe. Rvtnø yalòng padø nøngmaqò nøt mvcø̀n wa we gø mòngkàí mèdǿì kvt nø kadø gø nøngmaq lvpat taq mòngkà angshí shí màshvla yo màshvla wa lòng kaq shøn mìng kà íe. Rvtnø shøngtø̀ng tiqtø̀ng yà ngì. Shøngtø̀ng wa we nø yv́ngshì we shvlē v̄le. Mvyv́ngshì we shvlē vba dòngrv́m í we ang rø shvlē v̄le. Rvtnø mvyv́ngshì we shvlē nø vchvk vtvng í ang rø. We ang rø nø kadø yv́ng kadv́ngte rvnaq høq caqshì ma, kadø we tì angí cøp lú nò ma wa lòng nø vchvk vtvng íe. Rvtnø nv̀mchv̀ng rì we shǿngtø̀ng padø nøngmaqò rvcv́ngcè lvpat gø nøngmaq nø gvray tvrà nvng cing we kadv́ngte rvnaq høq nøngmaqí cing ra lú nìe. Ang mòngkà kaq kadv́ngte rvnaq høq nøngmaqí vto lú nìe. Wa lòng taq cv̀n nø nøngmaqò rvcv́ngcè lvpat nø tétǿnglv́m vhánglv́m í longe. Rvtnø nøngmaq nø rvnaq we gvray tvrà kaq caqshì mvlú nì, yv́ng mvlú nì, vto mvlú nì kvt nø nøngmaq lvpat nø adø mvdv̀m shvlē wa vlē dv̀ng walv́m í longe wa we kaq shøn mìng kà íe. Rvtnø shǿngtø̀ng wa we nø angshí mvshí kvt nø ang rø yv́ng tiq pv̀npv̀n rà rvt wa íe. Ang rø yv́ng mvrà kvt nø angshí mvshílv́m vtúng gø mv̀l. Rvtnø nv̀mchv̀ng rì ang rø wa we nø rvgaq vdòngrv́m høq mvcaqshì nø o mvdv̀m shvlē yv́ng wa í kvt nø wetø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvme zaq we nv̀mbø̀ng wa kvt gø vtúngv́me. Rvtnø vnvm chv̀ngrì rvcv́ngcè tiq gǿ wa we gø mòngkà taq rvnaq høq nøngmaq mvcaqshàì kvt nø vsvng kà tiqkà rvtnø gø nøngmaq kv́mnøt vtung sháìe. Rvtnø Epesu kàru 4 tut 14 ciq taq yadø wae. Yalòng nø akvt kèní kukaq nøngmaq nø vsvng dvgoqnøt nvng vyà we gvcvtrì kèní gø yùm we mvshǿl lv̀ngpv̀npv̀n taq nv̀mbø̀ ngí bvtnì bvttv́ng dvcē rò nø lángkéò we cv̀mré dø mvwáshìlv́m rvt íe. Yùm we kà shv̀ngkàrì kadø dvsha ngò nìgø nøngmaqò kv́mnøt mòngkà taq caqshàì kvt nø vtúnglv́m mvle wa lòng kaq shøn mvyí kaq íe. Rvtnø vnvm chv̀ngrì mòngkà nøngmaq rø̄ìe cv̀nshàìe wa we gø mvdv̀m shvlē wa o rvgaq kaq mvshaq dø shø̄zaq we welòng í nø pà vjú mv̀lpà dø nøngmaqò nøt mvcø̀n kaq mòngkàí dǿkéò dø cv̀nshìlv́m rvnaq dø í we mòngkà kaq nøngmaq caqshàì kvt wa nøngmaqò rvcv́ngcè lvpat nø kadø í we dvjà tuq ra nìgø vtúnglv́m mv̀l ngv̀ng døng dø nøngmaq cúnshìlv́m íe wa lòng mòngkà dang kèní nvnggùn zøng we yayv́ng na ròe mòngkà táì we gǿrv̀m mòngkà èshøt tolaq lú nìe oqà íe. Kàngpè jejú rì ngà lvpat taq rø mvtø̀mshì. Bengni nvpni kadvgvp í gø kàngpè ò jejú rì mvnà ngò. Wa ha kàngpè jejú rì ngà lvpat taq.